element ke bolong fi melik nili dak borkok KSA branch long nili president lo tasi non itum dak nang kahumri bang ke dak borkok berong dak itum dak tiron hamsi bang lo lama si ani si alom ni video post long tag long asi aso video long nang itum sistem ni tag long ni alang pu bong phan tag long pen nili hin gas me ingin sopi tang lo lama si aso kang in sopen nili tum dak ahem anang humri lo lapen puthot dak itum long na shrab dun do kote nigom teron alang li si pini dak bong tum phan alang ichu ason pen chenglok asang ahan apem choy asabun jang thu pen chenglok alang li si kerap lo lapen ning sam pilo alang li phan la son kerap pen ansu se alang li si dame eprang ansu se ki meji phan ansu se monil phan kerap thagi phan si niltum KSA atim pen se dame alang li phan choro lo lapen aram hilchme padona lapen puthot pini dak langnam lo pote ahem ekdom langnam lo pote condition mimi pidan nonda lata hiro na hem di langnam mo lapen pu PC lahe Osomar phan non mat ke PC lana bong lapen la Osomar ba hini ge non school padun bom lo posi itum beta long lo lapen pu bong bang gela alang bang ke dunun pone dal lo alang bang ke da ahem chelang nang kok lo lapen pu thi phan dalang nang kok lo posi alang bang ke dunun dal lo pasimon la bahini phan itum anso se akang tu yang deng achali onji phan itum KSA hin mistami chirabdan ji lapen pu cortes dami alang listami na chirabdan pon itum lo lasi ini itum dak bang bokok ha long dak be arong dak terong hem ke bang itum lahai dan kahumri ke thek long pen itum ninjing sampe lo lasi anso se karbidum sistem la son anso se chirapte di itum aphangun ji achara ki sulong bosidami nonda aphang langdam lo blote aphang latum ekdom ke thek te kisung thek te kapor ko anone non itum bahani bang thomatum ni phanang than pe la son borkok along ke la son alang lihem Apei-Apo belo lamas nang humri tha posi nang kong humri lo lapen plus nilitum along pu kote ni kom sistame alang lisasi pini da bang ke financial bang ke alang lisi nang rabdun dalo asalang li phan churu pilo di ta kardom